Puas hnov kuv? Zoo li ntxim yuav vawj thiab. Es kuv zoo siab thiab mas tham txog qhov no ces kuv los kuv tseem yog ib tug kws khuam na. Kuv hais rau cov niam cov txiv, cov phooj ywg sawv daws kws nyob teb chaws Los Tsuas, peb mas peb qhov khuam mas yog zoo li no yom. Kuv xav muab hais rau peb es kom uas peb muaj xab tib los yog tias yam peb yuav ua na, ces peb yuav tau muab siab rau no mas vim kuj muaj qhov vim thiab nws thiaj zoo li no. Thaum kuv ua ntawd mas kuv kuj ua tau tas li lawm, tab sis yog vim peb tej liaj tej teb tej kev noj kev haus puas tsav puas yam thiab na yom, ces yog li ntawd ces peb nyob tsis tshua ti lub tuam txhab. Qhov no kuv tus kheej nws zoo li ntawd na, kuv paub tau tias zoo ntawd, txhua txhua zaus mas muaj dab tsi tuaj kuv yeej ua tas li, tab sis mas zaum ntawd mas tom thawj lub sij hawm zoo li ntawd thiab, ces peb sawv daws mas yuav muaj cov zoo li ntawd ntau. Ces yog hais tias qhov no peb twb muaj lub sij hawm los yog lub caij lub nyoog tseem yuav qhib rau peb cov tseem tsis tau los ua los tib yam li, ho cov ua los tib yam li. Cov twb tau tus link twb mus ua tau qee qhov tshuav qee qhov no los kuv xav muab tham kom kawg rau qhov no kom peb to taub. Es cov kws khuam na, cov kws nej tsis tuaj tsis paub es tseem tos hais tias ua li tus link thaum twg tau mam li xa tuaj mam ua no los peb yuav tau npaj. Qhov peb npaj no mas tshuav cov tsis tuaj los yeej yog cov tsis paub li os. Ces peb tus txheeb tus ze tus caum caum peb ib txwm ces peb yeej ib txwm yuav pub lawv paub, tab sis qhov lawv yuav paub no yog ua li yuav paub kiag thaum koj txoj hauj lwm tuaj lawm koj pub lawv paub ces kom lawv paub thaj thi thiab pom los yog hais tias tseem yog paub qhia rau es ob peb hnub mam paub no ces qhov no yog qhov tsis thaj lub sij hawm na. Es kuv thiaj khuam rau qhov no thiab kuv tseem hauv kuv lub circle 10 leej neeg ntawd kuv twb tseem coj tsis tau lab ib tug neeg, kuv tseem tos lub ua kaj tshiab no xwb. No ces qhov no yog ib lub sij hawm tshiab tshiab los yog ib lub sij hawm kws Hmoob hais tias sib txeeb sib huas xwb na. Yog koj nyob tom thawj koj ua tau tom thawj no ces qhov no yog qhov koj yuav tau. Koj nyob ncaj lub sij hawm koj tsis mus dab tsi los yog koj nyob ti ti lub tuam txhab ces koj yog tus yuav xub paub yuav xub tau. Qhov ntawd yog qhov thib ib na. Qhov thib ob kws peb plam no mas yog vim tias peb nyob teb chaws no na, hais ntau tias peb haiv Hmoob yog haiv neeg kws tsis los mus ua lag ua luam, los mus ua txog fab kev nyiaj kev txiaj kev lag kev luam los yog kev kas thoob thiaj no ces lub ntaub ntawv no ces peb tsis tshua xoom cai pes tsawg. Peb tsis tshua ua tsis muaj. Ces yog tias thaum koj tsis muaj koj daim ua ID los yog daim npav pab cam tua ntawd, thiab koj tsis muaj passport nyob ntawd tom thawj na, ces nyob rau hauv no mas zoo li kuv kuj pom tias muaj peb yam. Ib yam ces yog driver license no ces koj daim npe khab khij, daim no los yog tias koj muaj tej zaum yuav siv tau, rau qhov nws npas cub muaj nyob rau hauv lawm. Ces tseem ceeb tshaj plaws yog daim passport los mus rau koj daim npav pab cam tua. Es yog koj npaj siab hais tias koj yuav los mus ua ib tug member tshiab nyob rau hauv lub tuam txhab los yog lub lag luam no, es yam tej koj tej ntaub ntawv nai tua los yog pab cam tua ntawm koj tus kheej ntawd koj tsis tau muaj ces thwm hais tias ua li puas tab xib fwb nkawd tham dhau ntawd. Txawm yog lub sij hawm no kiag toob kas tias koj puas ua no los koj hais tias koj ua, tiam sis yog koj qhaj koj cov ntaub ntawv ntawd ces nws yog ib qho yuav lig me ntsis rau koj. Tsuas rau tau npe rau tau ub tau no xwb, thaum koj mus verify los yog koj mus yws ncan, lus Nplog tias yws ncan, los yog lus Hmoob ces peb hais tias yog yus mus muab yus tus kheej mus ua pov thawj kom txaus rau na yom. Es thaum no koj tsis muaj tej ntaub ntawv no ces koj ua tau ib yam tshuav ib yam daig na. Ces qhov no kuv muab faj rau peb cov niam cov txiv cov muam cov kwv cov tij laug sawv daws nyob teb chaws Los Tsuas, muaj ib txhia yeej muaj lawm tab sis tshuav ib txhia yeej tsis muaj na. Es yog zoo li ntawd peb ho xav los ua ib tug tub lag tub luam nyob rau hauv lub tuam txhab no yuav ua li cas thiaj pab tau peb? Vim tias lub sij hawm yeej sai li puas tab xib fwb nkawd hais ntawd thiab ua li kuv lo lus puas tab kuv hais sib huas xwb lauj. Yog koj maj koj tuaj tom ntej, koj tsis maj koj poob qab. Es yog li ntawd kuv hais rau peb sawv daws lub sij hawm no tias peb tham txog lawm no ces kuv muab tham kom peb ras thiab, kom peb cov kws npaj siab qees hais tias tseem tos tsis tau tau ua ntawd, nej tus twg tsis muaj no los yuav tau ua. kom duaj kom sai na. Es tias peb tsis muaj ces peb ua tsis tau li, rau npe tas koj yuav mus ywm yas tuam los yog muab koj tus kheej puav pheej tej ntaub ntawv thiab koj tus kheej no coj mus ua tim khawv kom txaus rau koj lub lag luam ces koj tsis muaj cov ntaub ntawv ntawd ces koj yeej qeeb rau koj thiab, poob qab rau koj thiab. Ces tsis paub tias ua li ua tau, yog tias ua tau npe lawm es koj mam mus ua tej ntaub ntawv ntawd tom qab phais nais li ib lub hlis puas 15 hnub tej no los puas tseem tos koj puas los yog hais tias nws ho tag ua ntej thiab na. Es qhov no thiaj yog ib qho nyuaj rau peb sawv daws. Es kuv pom tias sawv daws yeej nyiam nyiam kawg lub lag luam, yeej xav kom ua tau tab sis mas ib txhia kub siab ib txhia tsis kub. Ib txhia ces lam tias lam ua, lam raws seb luag tau noj yus puas tau noj li Hmoob ib lo lus ib txwm hais na. Peb tsis tau muaj qhov tias yuav tov tsiv ntsees los yog tau hau ntsoov ua es kom qhov ntawd yog peb lub cuv pab xoom lub purpose uas peb npaj hais tias li cas los zoo li txoj kev mus thaum lawv sawv kev ces kuv ua nrog lawv sawv kev mus kom tau. Qhov no yog ib qho khuam li no, kuv muab faj ob peb lo lus li no rau peb cov phooj ywg sawv daws hais tias nej leej twg tsis tau muaj ID, tsis tau muaj passport, tsis tau muaj daim driver license los yog daim npai khav khij na, cov no mas yuav siv sij hawm ntev nej thiaj ua tau nyob peb teb chaws no tsis easy na. Vim tias nyiaj txiag xwb ces yog li ntawd koj them nyiaj ntau koj tau sai, koj tsis muaj nyiaj them ces koj yuav tau raws sij hawm ces nws noj sij hawm peb hli, es tsam peb lub sij hawm tsis tos peb tsis tas li ntawd. Txhua yam nyob rau hauv lub lag luam no nws update mus tas li na yom. Ces kuv xav hais tias qhov no yog qhov peb tseem tos ces nej muaj sij hawm kav tsij mus ua. Peb yeej hais ntxov ntxov puag thaum tseem nyob tom lub tuam txhab embassy hais tias tus tsis tau muaj kav tsij mus npaj mus ua. Es yog tam sim no tus twg tseem tsis tau muaj no ces qhov no yeej yog qhov tias peb tsis xav laib lawm. Peb yeej kav liam los yog yeej hais tias lam xwb no na. Ces kuv pom tias nws yuav nyuaj rau peb thaum uas lub tuam txhab qhib txoj hau kev rau peb rov los mus loo thab npias los mus register peb ua ib tug member rau no ces yuav ua KYC yom. Es kev ua KYC no ces kuv ho muab tham ib los ntxiv rau peb cov phooj ywg thiab tej zaum ib txhia kuj tsis tuaj, cov kws paub kuv los yog cov tsis paub los kuv yuav muab tham kom thoob peb lub teb chaws thiab. Ua ntej tshaj plaws ces koj muaj ntaub ntawv, yog daim ID daim npav pab cam tua ntawd, yog tsis yog daim ntawd ces yuav tsum yog daim passport, tsis yog daim passport koj muaj daim npai khav khij los puav leej tau. Tab sis qhov ntawd yog ib kauj ruam nyob rau ntawm koj feem ntaub ntawv na. Ho tshaj plaws qhov ntawd no ces koj tus kheej kiag thiab os. Hais tias yog koj muab rau tus thawj puas los yog cov paub leej twg pab koj xwb no los qhov ntawd lawv tsuas ua tau yam koj muaj xwb. Tiam sis tshuav ib qho koj nyob deb lawm koj yuav tsis zoo hais tias koj pab kuv na no. Rau qhov ua KYC no ces lawv yuav toob kas los yog tias nij koj lub ntsej muag kiag. Es thaum ua KYC ces yuav muab lub xov tooj los yog lub mais no coj los mus yees koj lub ntsej muag kom yog koj tus kheej kiag los mus nyob rau hauv koj cov ntaub ntawv, cov information, cov qhob mus uas nyob hauv koj lub tuam txhab hauv, koj daim duab zoo li cas, koj tus neeg yog tus zoo li cas. Ok, nram qab tuaj thaum lawv ua KYC tiav tas lawm, hais ncaj lub lag luam ho qhib kev lag kev luam tuaj ho muaj me ntsis kis puav nyiaj nyob rau hauv, koj yuav thau yuav no xa yuav faj yuav ua li cas los lawv yuav yuav puav pheej ntawm koj lub ntsej muag rov qab mus rho dua saib puas yog. Ces yog li ntawd ces tam sim no muab hais los lub tuam txhab nws ua tseeb heev li lawm. Ces peb txhob tos qhov tias koj paub ces cia koj pab kuv ua na no na. Tam sim no txawm paub thiab tsis paub los koj yeej tau kawm koj tus kheej koj tau ua li. Nws tsis nyuaj nyuaj npaum cas, qhov no yooj yooj yim thiab xwb, zoo ib yam li peb ua daim nyuag ua account tim bank, yuav xa nyiaj tawm rau ib tug phooj ywg tej ces koj mus khev koj lub nyuag ntsej muag thaij duab me ntsis li ntawd xwb na, ces koj tau puav pheej nyob hauv txaus lawm ces thaum lawv pom koj me ntsis xwb ces koj txhua yam ua hauj lwm. Es nws yooj yooj yim tab sis yog peb tsis to taub yeej nyuaj kawg li. Cov phooj ywg coob tus yeej nug kuv li ntawd tab sis hnub no kiag kuv muab tham kom meej li no rau peb. Dhau qhov no peb yuav tau npaj kom txhij, yog peb npaj tsis txhij ces yeej yog ib qho ua li hais ua nqi lauj nqi tsi, lauj peb nqi peb rov qab poob rov qab plam rau hauv. Es kuv tham ob peb los li no xwb, kuv zoo siab hais tias lub teb chaws ntawm kws peb nyob no kev vam meej tsis tau muaj, ces Ces ib, peb tej niam tej txiv cov kws paub txoj kev txom nyem txoj kev khwv noj khwv haus, sawv daws xav los hloov lub neej, sawv daws xav los caum tej kev lag kev luam kev khwv noj khwv haus nyob rau hauv lub lauj online no los sawv daws yog cov tsis muaj laj nram, tsis muaj kev txawj ntse ces yeej tsuas yog lub siab nyiam nyiam xwb, yeej nyuaj nyuaj rau nej kawg li. Tab sis tej yam zoo li no ua li peb twb kawm tas los kawm thiab, yog tias koj tsis tab nab tab tuas, koj tsis txiav txim siab tias ua dab tsi ces ua dab tsi tiag tiag ces yuav ua tsis tau. Es kuv pom peb cov niam cov txiv tej tug laus lawm lawv tseem kub siab lug kawg, yuav los ua no los ntaub ntawv tsis paub los tseem yuav los ua tib qees no ces yeej nyuaj nyuaj. Tab sis txawm zoo li cas los maj mam zoo li uas tus choj uas hla tus dej es tsis yog ib tug uas khov kho los yog tus yees tuab npo na, niag ua duj de niag ua zoo nkaus co pem co nrad, tab sis peb maj mam hla kom dhau qhov ntawd. Yog thaum hla dhau qhov ntawd lawm no ces nws kuj yuav zoo tuaj rau peb, kuj muaj ntau tsav ntau yam ua tim khawv txaus rau hauv ces peb ua dab tsi los yuav ua yooj yim no na. Ces qhov nyuaj yog nyuaj qhov peb tseem tsis tau muaj cov ntaub ntawv ne, peb ho tsis paub thiab ne. Lub caij lub nyoog yuav kawm yuav qhia los peb tuaj koom tej zaum luag ho piav ntau tsav ntau yam tuaj mus ces yus twb tsis yog tus neeg kawm ces yus tsis to taub, yus twb khaws tsis tau tias hais li no yog dab tsi, hais li no yog dab tsi. Ces qhov no qhov ua rau peb yeej nyuaj nyuaj siab na cov niam cov txiv na. Kuv pom lub lag luam no thiab ntau ntau lub lag luam online los yeej tsis yooj yim. Hais txog nyiaj txiaj lawm ces yeej ua meej tseeb heev li. Yog tias tsis meej tseeb ces peb ua dog ua dig ces me ntsis tub sab tub nyiag los yuav tuaj, neeg phem neeg zoo yuav muaj ces thaum no peb tej nyiaj txiag kws peb muab tso rau hauv los yog kev lag kev luam kws peb muaj rau hauv ho yuav plam yuav poob lwm tus. Yog li no tuam txhab yeej paub zoo txog tej no, tuam txhab thiaj ua tej yam ruaj khov npaum li no. Yog thaum ua ruaj khov no ces yuav nyuaj yuav kub ntsis rau peb. Tab sis ua li cas los muaj peb sawv daws cov pom qab me ntsis li no ces peb yeej sib cog sib pab es kom cov niam cov txiv ho ua siab loj thiab. Tsis dhau li ntawd tshuav tus twg ho tias yeej xav xav ua tab sis tsis paub ho tsis los caum hlo li, tsuas yog tias xav xav ua xwb, xav xav hloov lub neej tab sis tsis los no los ua li hais yuav tau sib pab, tsis los lawm qhia rau, yog tsis los lawm los txhob tu siab. Ho los los yuav tsum tau tuaj kawm thiab tau tuaj kub siab thiab es txhob ua li peb ua yav tas los no peb pom tau ntau qhov os. Ua mas ua coob kawg ua ntau kawg tab sis yog muab piv li tias tam sim no peb twb muaj 100 phav tus tib neeg los mus nyob rau hauv tuam txhab lawm tab sis peb tuaj kawm no yog nyuam qhuav 150 leej no xwb ces leej twg ua cas paub, tsis muaj tus paub. Cov paub paub cov tsawg tsawg xwb. Yog li ntawd ua li yog thaum cov tsawg yog cov paub, cov tsis paub yog cov coob, cov paub yuav kub npaum li cas, yuav ntxhov yuav ua nyuaj siab rau cov tsis paub, cov uas paub na yom. Es kuv hais ob peb los li no xwb, tham txog qhov KYC ces kuv muab tham meej meej li no. Yog tej yam peb tsis muaj yuav tau npaj na, tej zaum yog qhib lub sij hawm tom ntej no tseem yuav ntev mas qhib los tej zaum koj twb npaj tau lawm. Ho yog tias ho qhib lawm sai me ntsis no los koj twb ua tam sim no ces tshuav tsis ntev koj twb los mus ua KYC ces qhov ntawd twb yog qhov pab tau koj. Tej yam zoo li no, yog hais tias hnub no peb tham txog li no, muab nco qab los mus ceeb toom rau peb cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij ua nkauj muam sawv daws, sawv daws paub lawm na. Es yog koj tsis tau muaj ces koj tsij npaj sai li sai tau kom muaj nyob ntawm koj txhais tes, complete tiav log los rau ntawm koj txhais tes, tos xwb tuam txhab qhib plho los ces yam dab tsi koj twb muaj ces zoo li yooj yim. Yog tias tuam txhab qhib lawm los koj tseem twb tsis tau muaj cov no koj tseem mus npaj ces nws lub opportunity ntawd tsis yog peb lub lawm. Ib qho uas yuav lig thiab yuav tu siab. Tsis tas ntawd yog thaum koj poob qab koj ua tsis tau ces zoo li kuv no thiab, niaj hnub tos thiab xwb tiag, ua tsis tau mus tom ntej ne. Ces koj tos tos thaum twg xyov nws mam qhib koj tsis paub, luag ua yim cuaj yam tiav tas thiab yus pheej tos no ces yeej nyuaj siab kawg. Txij qhov no tod peb tau rau siab tuaj mloog lub tuam txhab, yog tias xav ua, yog tias tsis xav ua ces ho nrauj kiag tsis txhob ua ua thiab thiaj tsis nyuaj siab, kav tsij mus ua lwm yam ces tau haus ntsoov ua thiab thiaj tau noj tau haus. Kuv lo lus los mus ntsib cov niam cov txiv cov kwv cov muam, peb cov phooj ywg zoo kws nyob hauv lub lag luam ces muaj li no xwb, ua tsaug ntau.